mana. Terus? Pagarnya kawat yang besi. Gua nggak mau tahu ini rombongan datang dari mana. Lewat sini kudu permisi. Oh, jadi lewat mari kudu permisi, Bang. Iya. Eh, Bang, mohon maaf deh. Kalau kehadiran Aye sama rombongan kagak berkenan di hati abang dan saudara-saudara yang ada di mari. Sebelumnya Aye mau ucapin bibir dikulum ke rumah Po Ipe. Assalamualaikum tuan rumah. Bang, makan sekoteng di malam Jumat, makannya di pasar Kramat Jati, Bang. Aye datang sama rombongan dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati, Bang. Bang, cukup dengan senang hati, kagak perlu senang jiwe. Nantinya kalau abang kalah, cukup sakit hati, kagak perlu sakit jiwe. Sip. Eh bang, kalau makan buah kenari jangan Iya. telan biji-bijinya. Terus? Kalau emang udah niat datang kemari, gue pengen tahu tujuannya. Abang kagak tahu, Bang? Kagak. Emang tuan rumah kagak ngasih tahu? Kagak. Abang kagak baca TV, nonton koran? Jadi abang kagak tahu, Bang? Kagak. Eh bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Kalau bukan karena tuh undangan yang ada di dalam, kagak bakal ayah sama juragan datang kemari. Bang, kagak salah beli lemari. Terus? Tapi sayang kagak ada kuncinya. Kagak salah bang datang kemari. Tapi sayang di undangan udah banyak tamunya, lihat tuh. Oh. Gimana? Mundur kita. Jangan. Oh, jangan nih. Iya. Iya. Eh bang, struktur kuburan sini. Kuburan Islam ayah yang ngajiin. Walaupun tuh penuh tuh tamunya di dalam, tetap juragan ayah masukin. Berani datang. Eh, bang, Iya. kalau jalan lewat Kemayoran hati-hati jalannya licin. Terus? Daripada niat kagak kesampaian, mending pilih mati atau batalin. Wah, kalau batalin kagak bakalannya deh, Bang. Bakalan bang. Eh bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi sampai jadi bubur, Bang. Biar kata ayah mati berkalang tanah, kagak bakal sedikit pun ayah mundur, Bang. Ada juragan di belakang kalau mundur diinjak. Iya. Terus? Iya. Masuk kecuali lu penuhi persyaratannya. Loh, ada syaratnya, Bang. Lu cepet sebutin deh apa syaratnya. Ya ampun, Bang, barong saya dari Tangerang. Terus? Kedipin mati cari menantu. Iya. Lu pasang kuping lu terang. Salah. Kuping, Bang, kuping. Hadapin dulu jagoan ke satu persatu. Oh, jadi kalau masuk sini kudu berkelahi, Bang. Iya, kenapa ya? Takut lu? Ya. Kagak, Bang. Eh, Bang. Ikan bawal di pinggir kali bawahnya sambil didorong, Bang. Abang jual, ayah beli, kalau perlu ayah borong, Bang. Gak pakai diskon. Lu berani? Bintang berapa? Ayah ngiping 1001. Berapa bang punya jagoan? Ayah dapin 1/1. Berani? Berani. Eh bang, kalau lu tahu dalamnya rawe, lu pasti tahu yang namanya kali semanan. Kalau lu tahu yang namanya jaware, nih lu lihat anak gue punya permainan. Maju nih. Maju nih. Banyak-banyak nyontek dia. Mana jaware lo, cepet tunjukin. Eh bang, kelapa hijau di kelapa hijau ditusuk belati. Iya. Naik perahu jalannya lurus. Terus. Mas, udah banyak pedagang mati. Nih mainan di jalannya lurus. Ayo. Mana jurusnya? Iya, iya. Udah begitu doang, Bang. Udah lagi ya. Tanding berani, Bang. Nih, Bang, ayo tunjukin punya jaware nih, Bang. Keluaran, keluaran. Keluarin. Wah, salah ya. Ke pasar beli sawi dong. Eh, dia dilawan. Ke pasar beli sawi, dan jual pakai pikulan. Nih, gua anak Betawi berat dikit kita main pukulan. Beli buku di Ciawi. Jauh banget lu ini. Pulangnya jualan koran. Gue malu anak Betawi. Kalau nggak punya pukulan. Udah. Asam uratnya kamu kasihan. Mana lagi jawaranya? Masih ada kagak? Masih. Nah, kalau ini nih. Nih. Eh bang, kemana janda ke pasar Selipi? Eh bang, kenalin gue Anabi. Bawahnya dari tanah, dari tanah. Nenek-nenek ke pasar Keranjing. Iya. Kakak perginya sama Bang Gobang. Kakak, ini kenalin gue Haji. Jawara dari Tanah Abang. Silat-silat, lu malah nari. Bangnya dulu bangnya cari bang. Oke, musik. Ibarat mobil bahan bakarnya solar, tunggu panas dulu bang. Maju dulu. Ayo maju deh. Masih berani kan? Berani. Maju. Salah, Lawan. Ajar, ajar. Ntar dulu, lu berani? Berani lah gue juga punya nih ya. Eh bukannya gitu. Eh, pesen gue hati-hati ya. BPJS tidak menanggung korban palang pintu. Eh, hati-hati. Haji. Coba cek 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 cek. Ada. Rumahnya bang. Lu kagak iket nih. Mana gak pakai daleman lagi ya. Muja. Ajar. Ya, apa sempak dia jadinya? Terus. Kasih jurus koma tiga. Daripada terjadi pertumpahan darah di mari, bagaimana bang? Gaya-gayanya nih, lu punya jawara udah pada keok semua nih bang. Udah boleh belum? Ayah sama rombongan masuk nih bang. Oh udah. Mana nih? Boleh. Itu dari tadi. Kita nyerah dah. Iya. Eh bang, buah mangga bukan sebelah mangga. Punya tuh kudu petikin bang. Ah. Ini bangga bukan sebelah mangga bang. Ini rombongannya begini bang, ditungguin bang. Alhamdulillah. Salat bang.